Witam, ja jestem Niklaus, to jest Gears of War, gramy bez zbędnego. There's a factory up. A, my to już próbowali zrobić ostatnio i to tak wyszło. Wyszło jak zawsze. As always. Hey, we got more of them. Guys, we got a scion. O kurwa. Get some cover. O ciul. Kurwa cuzech. A zabić go. Kurde. Kurde. No i rozdeptał mi głowę. Odjazd 5:15. Co ty mi wklejasz, Yoshi? Co to jest? Hey, there's a factory up ahead. Let's make our way through. Nest! Deal with him. LOL? Taki hobby błąd był. Dobra, bić ich. Bić ich mocno. Kurde. Nie odpuszczać. Scion! Nie odpuszczać im. Kurwa. To był najlepszy granat na świecie. Czuję, że to będzie cięższy moment. Hey, there's a factory up ahead. Let's make our way through. Nest! Deal with him. Neszt. No nie podnoś go, no kurde, To się maj. Te, chodź sam. Pa. Mam zakładnika. O, ciul ci pysk. Sit down. Nie ma. We got more of them. Guys, we got a scion! Super Saiyan. Get some cover. Dobra, go trzeba zabić, bo on jest, kurde, najgorszy zbrodniarz. Zaraz mi się tarcza skończy. I oto dupca, ej, kolegę zabił. Własnego. Ja, porobiwszy. This'll work. I teraz jada, pa. Urwa. Uo! Here comes Scion. Jaki Saiyan? Kaj. Kaj zaś. Hurdy. Nie wytrzymia. Dajemy! Jo, nie wie. Nie! Oczyło to. Swek, chodź wek. Ale swek. Kurwiorze. I know. A, no to fajna broń taką. Superancko. A, se odpalej. Czyli cię mam. Ła! Kurde!
O ciul! I nowe mnie. Fajny. Okay, we're clear. Let's just Yeah. get inside the factory before any more show up. Jo, to dupca. Ulga, so much. Got him. Got him. Some help here. Well, look at that. An old Centaur factory. O, centaury. Oh, you used to ride in these heaps, huh? They Jeździłem. weren't so bad. A little cramped. It broke down all the time. That sounds like they were pretty bad. Yeah, maybe. But they got the job done. Tego, to job done. Jestem taki bardziej poważny i w ogóle. Nie no, fajnie się tym jeździło w jedynce, pamiętam. Cool, very cool. Przedmiot kolekcjonerski. Co i takich nie kolekcjonuję. To już nie te Everything czasy. down here looks blocked. Już Search nie for jestem a way dziwka out. achievementowa. Teraz są inne rzeczy, za którymi szaleję. Pieniądze, narkotyki, kobiety, alkohol. Proza życia streamera, no. I no tyle, albo aż tyle. Look sharp, we got drones. I'm out. Drones. What's next? Słuchaj, ja się nie boję. Nice. Lead drone. Ah, shit. Another Scion. Kaj! Kurwa, te sajany. Piło mnie baniutki. I'm down. I got you, hang on. Lol. All right, it's over. Siema, siema. Let's find a way out of here. Kopnął stołka. Load up on ammo while we can. Oh, you think we'll need it? Yeah, Del. Unless your Lancer runs out of smarts. Seems to be working so far. O! Very good. Mine now. A z dupca ta krajzyga w sumie. A do tego nie idzie. Bida. Jak ładnie. A ten obraz jest taki coś jakby nieostry momentami. No chyba, że to już ja ślepnę, no. Możliwe. Up this hill. Yeah, and I'm sure we'll get there without a hitch. Pompa. Got it. Nejdy. Mine. A, uroczo. Także chciał. Shit, turret! Ah, and there's the hitch. Get to cover! We cleared the nest. Także chciał. Get me up. No fajnie, fajnie. It's dead. Dobra, lecimy.
Ja. Dobra, wycofka! Kuźwa. Ej, przewalone. O kurwa! No nie zdążyłem, no. The radio tower should be just ahead, up this hill. Yeah, and I'm sure we'll get there. No nie without a hitch. zdążyłem. Like that. Głupio wyszło. Nice. Przerobiło na kebaba. What the? No to im trzeba zawrzeć. Shit! Turret! Ah, and there's the hitch. Get to cover! Hey, get out of the way. Lol. Lecymy! Think the guy on that turret has something against us! We gotta take him out! Get back here. We're not done yet. Kuźwa. Ja tu pobijam rekord padnięć. You're okay. Padów. Take that. O, jaka ta parabola. Nie ma opcji na taki rzut. Bydzie, pa, bydzie. Ja. Idę olo. Kurwa, porobia. Ty. O. Ojej! Kurde, żadnego odpalania tej wieżyczki zaś na nowo. Nie ma opcji. O wy kurde! Revive me. Pomocy. I got you. O! Nie! The radio tower should be just ahead, up this hill. Yeah, I'm Ty! sure we'll get there without a hitch. Ja wale. Like that. Jakie rozmieszczenie w ogóle tych checkpointów. Nieludzkie, no, nieludzkie. Inhuman. Ah, shit! Turret! Ah, and there's the hitch. Get to cover! Ale ty jesteś słaby, a ty, twoja mama. Nie żartowałem. Raus! Think the guy on that turret has something against us! We gotta take him out! Ale tutaj wnioski padają. Just what I need. Czekaj, zaraz ci zrobię. Wieżyczka zbrodnicza. Frag out. Kurwa, nie, odskok. Ej, one nie są głupie te hopki, ja wam powiem. Pa, ciulci z buta. Jeb! Ja.
Gute taktische Spiel. Czy gutes? O ciul! Nie! No nie dobij jej! Be right there. Hold on. Ja pierdolę, co oni z tym Co oni z tym dobijają? Oni jakiegoś ciulca mają z tym dobijaniem. Nie no, granie na padzie nie ma takie trudne, no. Yeah, and I'm sure we'll get there without a hitch. Co oni mają z tym dobijaniem? Te ciule z godule. Nice. Verfluchte! Ah, shit! Turret! Ah, and there's the hitch. Get to cover. Dobra, jo to dupca, jo leca. Nie mam czasu na... Po ty. A no, chodź. Ja! The radio tower should be just ahead, up this hill. Yeah, and I'm sure we'll get there without a hitch. Nice. Top kek. Zajebala. Zajebala. Nie wiem. Ah, shit! Turret! Ah, and there's the hitch. Get to cover. Got another one. I think the guy on that turret has something against us. Dupcą fliki, a działać to nie ma komu. Pajak ci tam zaro. Ale to nie jest FPS. Co ty gadasz, Pawlos? Jaki to jest FPS? To jest TPS. Albo TPP. Ale kurde. Kurwa ci hak na czym? Ej, jak to go nie zabiło? Kurwa. Majster! Pa! Za kragel i... No ale Pawlos, no ale źle gadasz, no i tyle, no. Na, czym? No i po wszystkiemu. Chyba trzeba było... O. Dupiej. A! No kurwa, leżeć. Okay, we're done here. Dad, ready to make that call? Ciule I've been ready. marne. Take that. Ewelina. No co tam? No dobra, już nie boznujmy. Okej, ludzie na YouTubach słuchają. Wait here. Hey, Dad, hang on. Tell him we're gonna need more than a couple of extra Lancers here, and seriously, bots might do more harm than good. Don't worry. He'll pull something out of his ass. He always does. Ej, ale kurde, o kim on gada? Ja jestem ciekawy też. Kaj mu frup. Ja, idą beboki. Surroundingowywują nas.
Holy shit, you scared the crap out of me. Sorry. Nie. Backup's on its way. How long before he gets here? Long enough that we'll need this. Dad, what's the deal? Where's he meeting us? Close, but we got time and Swarm to kill before he gets here. From the sound of things, they're gonna attack any minute. Ej, jakie fane. I oto dupca. I oto dupca, chłopcy, dziewczęta. Biera. Biera to jak głupi. Tu dupia sam, tukaj. Ja. Nie wlyzą. Elektrostrażnik. To jest takie trochę bez sensu z jednej strony. Ale są dwie. Dobra, to się to wdupi sam. Będzie. No i cóż. Dobra. Czulamy strzał o tym. Watch it! They're coming in from the front! A ja się poszczelą. Scion! Co? Ej, jak przeszli? What the fuck? Przeszli przez to, co za gnoje? Nie ma takiego przełażenia, kurde. Nie ma. Back in your hole! No, wracaj do dziury. Oh shit! Pouncers! O nie. O nie. Come on, you ugly sons of bitches! Come get us! Too late. Kurde mele. It's dead! Get back in your pod! No way that's the last of them. Build and repair what you can Dobra. before more attack. Ale fajnie poszło, dobre te zapory są. I no, jak oni je przeskoczyli? To by, wiecie co to by czaboło? Ja. No, naturalnie. Kurda, ino. Siema, NK Play. Ino, jo bych to kaś w dupią. O, kaś tukej. I bych to wziął, i bych to przeciep, kurde, sam tukej. Piosenka mi wyszła jak od Gracjana trochę, no, sorry, że musiałem. I jo bych se kupił, jeszcze bych se kupił, co jo bych se kupił. A to zapora drugo. Sam udupimy. Na najwęższym punkcie. Albo nie, kurde. Albo tak. Albo tak. O. No i jadymy! They're hitting us from the left! Z lewej! A, to dobrze, działko dałem. Nie wlyzą. Over there! Scion! They've breached the defenses! Clear them out! Back in your pod! We can't hold them off forever! Co to? What the fuck? Dwa? O, ty nie zawiela.
Łuk? Kaj! A! O, kurde, kurde, kurde! No. Nie ma takiego. No, wieżyczka jedzie. Dobrze, działa, bardzo Guys, we dobrze. got snatchers. O kurde! No. Ciulej, ciulej! O fuck! O fuck! O fuck! O fuck! O fuck! Brzuch! O fuck! O fuck! O! That's the last of them. Yeah, but I doubt for very long. Get on that fabricator. Co? Jeszcze? Co wyście ogupli? Chyba nie udupia. Dobra, ej, postawimy taką z lewej też. By się sam mogli chować. Dobra. Zrobimy to... Tak, o. Żeby ona tu mogła ogarniać jakby co. Ta bariera jest rozdupiona? Nie. Dobra, to tak. I to tu się zatrzymią, ona tu będzie pilnowała. Tak, ja mam koszulki i jest chyba komenda wykrzyknik koszulka i tam są moje koszulki. Ej, tą bym tak kurde ustawił, jak to powiedzieć, agresywnie. Ofensywnie. O. O. Tu takie szerokie pole będzie miała i tu sobie będzie strzelała. Oni ją rozwalą na pewno, ale tej nie przejdą. Przynajmniej nie powinni. Tu jest dobrze wszystko, tu jest zapora, tu jest wieżyczka. A i jest dobrze. Dobra. Impra jest tu, roju w pizdu. Niklaus na dziale się nie poddaje. Tararara. Postupić ich. O kuźwa. Te sajany są groźne, fes. No, wieżyczka jedzie. Kaj! A, łuki. Łuki są very dangerous. Dobra. Ja. Shit! Looks like they're bringing out the big gun! Ja. Ja. No chyba was pojebał! Dwa! Po kacyce! O! Kurwa, dostał po piździe. I oto dupca! No już! Here, James. Kurwa, ojciec! Ojciec, kajtem wsparcie! Ło, jak ta wieżyczka to zajebiście zrobiła. Uh-oh.
Dobra, konkret. Opie... Łociul. Coming your way! Ej, powiem wam... Wieżyczka robi, no. Trochę mnie opryskało, ale... Ale wieżyczka zrobiła. Let's get to the rendezvous point. Zrobiła robotę, so much. Dobra, ammo zgarniamy. Dużo tego nie mamy. Dobra. Czerwony bydlak bolszewik porobion. Ej, kurde biera. A co mi zależy? Przyda się. Za własne pieniądze kupiona, także się przyda. Hey, what do you know? Looks like it's all clear. No, no, no. You've got to stop saying that. Seriously. Saying what? All clear. Come on. Ej, It's a perfect way to fix this. bierzemy Come ją. on, you're kidding. No, I'm not. Since this all began, when has it ever been all Bierzemy clear? ją, kurde. Normally, I'd say jinxing has nothing to do with actual probabilities, but in this case, I agree. Don't say it. All right, this is ridiculous. Look around. It is all clear. Marcus, come on, man. Yeah, Come man, on, I don't know. man. They've kind of convinced me. Tell you what. Trochę I mnie really przekonali. did just jinx us. I'll deal with it myself. Ja i nie mogę dalej. A, Kalipa! Broń tyłów. Papa. Głupie. Nie podoba mi się. Chciałbym ją... Zabrać ją właśnie tam. Wiecie gdzie. Zabiorę cię właśnie tam. Gdzie wieżyczki idzie stawiać. Taka była piosenka o wieżyczkach. He said he'd meet us at the intersection just ahead. No co tak? Something big's heading this way. Hey, Marcus, you jinxed us. Great job. Actually, I don't think I did. What the fuck? When Marcus Phoenix calls in help, he does not mess around. Kto to jest ten łysy? What? You Ej, don't call, you don't to jest write. Bert? Hey, To jest... who loves you, Marcus? I ten! Ja to dupca! Yeah, about Jak 10 ten years wyłysiał! You remember Jakie James? stare too long. Yeah, I ciule! remember him being a lot smaller. Everyone's small next to you. O Uncle Cole. kurde. Uncle Cole? Excuse me, what? Didn't I give you enough toys when you were a kid? Jak Oh, się... I've seen enough of your toys to last a lifetime. Thanks. His toys. Kate, Dell, meet Damon Baird, CEO On miał of takie TV włosy Industries. bujne, kurde, w His boss jedynce. has been Taką, trying to kill us for the taka last szopa. 20 hours. Hey, whoa. The whole killer DB thing? Jin did that, not me. Well, they've still got your initials on them. Let me know if any of this sounds familiar. You go AWOL from the COG, about 6 months ago, and somehow no one arrests you. Or even more recently, there you are, stuck in Settlement 5, and just magically, a bot transport cart pulls up and tells you to get in. Oh, seriously, Dad? You had this asshole watching out for me? I think Ciuli. the word you might be Jeszcze looking się for mody is obraził. Thank you. Co za bucek. You sure you can handle this thing? You know the kind of day we've had? You wouldn't ask. JD's and Jack Jr., so one of you take second betting. To będzie pieniężne, mówię wam. Bad. Really bad. I kind of missed him in a weird, messed up sort of way. I know what you mean. And there's our ride. I'm here, sweet cheeks. Ready to go? Tell me your wife wanted to do this. Sam and I aren't married. Special lady friend, please.
And she insisted on coming. Ooh. MILF. Hey, kids. Can you hear me up there? Yeah, I hear you. Meet us at the dam. Oh, and Uncle Baird. Try to keep up. Kurde, zajebisty motyw. We kept up just fine in one, didn't we? Yeah, we'll scout ahead, let you know what we're up against. O panie. So JD, the one guy who you didn't want help from is the one guy. Wejście smoka do Hasioka. Oh, come on. That's gotta be ironic. Czekajcie, ja bym zrobił taki jeden motyw tylko. Tutaj na nagraniu se pozwolę taki zrobić myk. Myk. Żeby tutaj nie było tego, żeby nie zasłaniało kurde bele, wiecie. No, tutaj chciałem. Ja, i to ma nieskończoną amunicję. I skacze, i biega. I nadeptuje. Ja. Piękna sprawa, piękna sprawa. A jakie są widoczki napisów? Tak wiemy. No właśnie, no gówno wiecie. Wcale mi nie chodziło o napisy. Tylko chodziło mi, kurde, o tą maszynę, żeby nie zasłaniać. Ale pięknie. Super to, kurde, zrobili wszystko. A ja się nie boję. Jaki on mały! Aaaa! Jest malutki. And speaking of gates, Barrett, we're blocked. Those mechs have remote targeting systems. Ain't what you want, we blow it up. Ale co się teraz stało, to ja nie wiem. Ale w ogóle nie wiem, czyście grali w dwójkę na przykład, to tam się łaziło na brumaku, jakie to było zajebiste. No tutaj takie, kurde, wyczuwam nawiązanie letkie. Siema, Nice M. Ale widoczki są... Konkret. Alright, kids. There's a lot of these assholes between you and that dam. Gee, thanks, Uncle. Ah, shit! Carrier! Z pajączkami na rękę, tak. Korpserami. I think it's safe to say these industrial staple guns work. Yeah, I could get used scions by that gate! And speaking of gates, Barrett, we're blocked. Those mechs have remote targeting systems. Ain't what you want, we blow it up. Ha! Jak to namierzyć? A! Missiles away! Uuu. Gates down! Nice! Alright, we're moving on. They're done! No. Kurde bele. To ja rozumiem. Siup. Co chcesz piona zbić? Pa. Firing now! Got him! We're positive no one lives here anymore, right? Missiles are away! There! Pretty sure they're dead! Rockets outgoing! Oh, that was a
Jakie to jest piękne. Nie wierzę. Firing now. Haha! Target destroyed! Pa. Jep. Haha, z buta. Good news and bad news, kids. Bad news is a lot of Jak je swarm are coming przelezał. after you. Aha. Yeah, no shit. Oh, And the okay. good news? The good news is, Ah. your dad's very, very proud of you. Yeah. Okay, look, I'm gonna kill some more monsters. Kurde, misja 10 na 10, Tell dokładnie. Barrett I'm not giving his mech back. Hey, don't even think about it. No, destrukcja otoczenia też kurde zajebiście wygląda. Bym się nawet nie spodziewał. Rockets away. Oh, that was a clean shot. Nie wszystko idzie Hey, rozwalić, more snatches up ahead. ale spoko. We've got this. Rockets are away. No, Give me kurde. a moment, yeah? Lekko. Firing now. Okay, looks like the only way out of here is through that wall. Target eliminated. Beautiful. Rockets are away. I'd call that destroyed, wouldn't you? I'm requesting an airstrike. Airstrike incoming. Come on, over this bridge. No to jest kurde zemsta za te wszystkie momenty. Ja wiedziałem. Wiedziałem, że będzie brumak. Incoming! Musi być. A czekajcie, tylko muszę coś napisać. Da. Oh, great, now we got a Swarmax. Yeah, but this time he's picking Swarmak. up someone his own side. Here they come. Ej, kurde, dobry jest. Rockets are away. Missiles away. Here they come. Launching. Rockets away. Firing now. O kurde no. Rockets outgoing. Rockets are away. It's down, but it's not dead yet. Ja. All right, Swarmax down. Now let's get out of here. Yeah, sure. But how? Hey, kids, target the wall. We'll make you an exit. I like the sound of that. Który mur? A ten. Panie no, tak to idzie walczyć. Fantastysz. Hey, you guys all right down there? Well, so far so good. Hey, any idea what's up ahead? Seen a lot of bad guys. Big ones too. Big, huh? You know, I think we can handle big. No, chyba sobie faktycznie poradzimy z dużymi. Chyba kurde, mamy takie możliwości. James, the dam is just
skryć za osłonami. Ja wiem, ale no na razie nie mam potrzeby tak jakby. Pyk. Fajny statek. W ogóle jakoś tak to kurde graficznie Uncharted'a mi teraz przypomina mocno. Hey, more snatchers! Ah, shit! Carrier! Pa! Jeb! Czekajcie. Pyk. Pyk. Jeb! We got 2 more carriers! Snatchers too! Alright, we're moving up. And notice, I did not say we're all clear. I'm sure Del appreciates that. We're blocked. We're gonna need an airstrike. Missiles are away. No more target. Damn it! That wheel's gonna be a problem. Yeah, we're just a bit taller than the last time we were here. Well, maybe we go through it. Missiles away. Okay, dam's just ahead. Let's clear that wheel. Jakie to jest satysfakcjonujące, to jest masakra. Pure satisfaction. Okay, we're at the dam. Now we just have to find a way through. Ja. Jest kolega. Watch it! Another Swarmac! Rockets are away. Here they come. A, ciulość działek. Jak w ogóle, jak to śmiesznie wygląda. I dupny za osłoną. Missiles away. Missiles are away. Rockets outgoing. Missiles away. Here they come. O! Sorry. Barry! Swarmac's down! I see that, kid! Nice job! Kurde, jak ta scena z King Konga, co małpa temu tyranozaurowi rozrywała ten pysk, nie? No, to było dobre. Akt 5, rozdział 4, uwolnienie. My już jesteśmy blisko końca. Ulroju. Moja, ile tu tego będzie? Ile tu jest tych ciul? Then let's go get her. What? Whatever's coming our way isn't gonna stop us! Right? Hey kid, I'm getting some Corpser. serious seismic readings up here! Będzie korpser dupny zmutowany. What the hell? Just start shooting! Yeah, we got him. Hey, Hallelujah. incoming!
No panie, nie mogę po tym iść. Kurde. A! Aj. Ej no. Ej, nie idzie iść. What the fuck? Kurwa, lewiatan. Dad, could really use some advice here. Także czuł. Kurwa. No. On był w dwójce, to się lewiatan nazywa i no tutaj go troszkę zmutowało. Dobra, tentakele. No więcej. Kurde, ale oni witają się. Kurwa. Trzeba się kitrać. No kaj się kitrać niby, no. Nie ma kaj. To dupia. Kozatka bardziej. Dobra. Tulejcie. Czemu no po jednej? A, bo oni muszą się chyba... A, oni się ładują. Dobra, niech się ładują. Ale tego idzie unikać lekko nawet. Dobra. Tulej! A, gipko! O! Tulej! Yeah! Tulej! Pa, bydzie! Kurde! Tulejcie! O, leć, ale puść mnie! Panie.
Końcówa. O! Kurde, pójdzie Lelo. O, fuck. We're going down! Hang on to something! Dad! Down! Alright! Everyone, get out! We're okay. But we got Swarm down here to deal with. Just finish that damn thing off! Podnieś królewskiego kruka. What's the Raven's What? position? Main rotor's okay. Tail's gone. Why? I just got an idea. What the fuck? Watch out! It's launching again! JD, go for his leg! Ej, o co kaman? O co kaman? What? Watch out! We're firing again! Zajebala. Nie, kurde. Launching more of those things! Dobra, trzeba ocełali. Firing again! No kurde, to jest pojebane, ej. O! Okay, now we do that again! Launching more of those Jaki chory motyw. Ciulej. Firing again! O! kill it! Wow! No to elo. Ała, moje oczy. Let's go get her. Serious shit, kurde. God of War. Masakra. A matka nie żyje. Aj, po wszystkim. O kurwa. Co oni jej zrobili? You knew. Didn't you? Yes. But I didn't know we'd find this.
Byda płakał. I'm released. I'll die. They've seen to that. Katie, cut me close. Kurwa, wszystko nadaremne. Jaka masakra. JD, Jaka masakra. Masakiera. just let me say goodbye. Take it. Oła. Again. No. It's okay. It's okay, nie bój się. Well. Koło. Czyżby bez happy endu było? Jeżeli tak, to mi się to podoba. Ja nie lubię takich sztucznych happy endów amerykańskich. This isn't over. So get her somewhere safe. I don't need protection. I know. You need time. Trust me. I've been there. Kurde, całą grę nie wiadomo, co się z Anią stało. She wanted you to Albo have było, albo ja nie słyszałem, może. It was my grandmother's. I never knew her. It's beautiful. A! Ej. What the fuck? Ej. Wiecie, co to zakończenie znaczy? Jaki motyw? Aż mi się oczy załzawiły, ale to nie, że płaczę. Ej. Jaka beka. Ja wam wytłumaczę, bo wy może nie czaicie. Patrzcie. Ten naszyjnik to był naszyjnik od królowej szarańczy, która była takim jakby półczłowiekiem. To tak, to był symbol szarańczy. I ten naszyjnik miała królowa szarańczy, co ją zabiliśmy na końcu trójki. Bo królowa szarańczy w ogóle była dziwnie taka ludzka. I się okazuje, że królowa od szarańczy to była od tej dziążki babka. I dlatego oni ją porwali, żeby ją zamienić w drugą królową szarańczy, tą matkę pewnie. Fajne, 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 fajne. Kurde, dobre. No beka, no. Trochę beka. Jak wam się w ogóle gra podobała? To można i na YouTubie napisać, i na streamie, i ten ostatni odcinek z kampanii. Co wy powiecie? Mi się kurde bardzo podobała kampania. Ja, w 5 porwią modą. Potem w 6 jeszcze młodszą.
Ej, tak to będzie. Nie, fajne. Fajnie mi się tą kampanię ogrywało. Naprawdę. Będzie jakiś filmik jeszcze? Where the hell is everybody? Jebaniutki. Wiki. Ej, hop się stracił kurwa na początku gry i wrócił na po napisach. No dobra, no kurde, zakończamy odcinek na YouTube'a. Dzięki pięknie za uwagę, za oglądanie serii. Stawcie łapkę w górę i widzimy się kurde w Gearsach 5. Miejmy nadzieję, że Gearsy można robić dalej. Ta formuła jest ciężko wyczerpalna. No, dzięki, trzymajcie się, na razie.